bariki sana. Watu wako wafanyisie nini? Barezagirane natwe. Amen. Leo mbarikiwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Mungu watendee vema. Sisi wote ambao alikuja ni mgonjwa najua Mungu atatenda. Haleluya. Jewe mpagaze ngaha nje gushimira Imana ibintu bibiri Imana yankoreye. Narazanye umwana ngaha agwaye cyane, none Imana yaramukijije, Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Ira kabiri muri iyi minsi 21 Imana yampaye telefone y'umugisha, Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Murumva ko ntiturashika n'indwi twatanguye kuwa mbere, tumaze gusenga iminsi 6 gusa, ariko yamaze kuronka telefone y'umugisha. Nawe uhereye umunsi mw'iyindwi izo wakira telefone y'umugisha mu izina rya Yesu ashimwe. Amen. Nanjye mpagaze ngaha ngomba gushimira Imana. Mu minsi iheze nararose amafaranga hama ndatangira 10. None ku munsi wa kabiri nasubiye kuronka andi mafaranga kandi natangira 10. Yesu umugisha ushishikara uronka amafaranga no mwege tuzoronka yandi mu izina rya Yesu. Ukomera amashi umwami Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya shengero ry'Imana. Enje mpagaze hano nshimira Imana ku munsi wa 4 wa 5 nari Igitega niko ngenda imuyinga mfise imodoka isanzwe iterura izindi, hanyuma ndagera ahantu imodoka iratakaza systeme ya direction ica yihereza ishamba biranga ko ndayigarura. Mugabo muri ico gihe Imana yarakinze ntitwaja mu mwonga mu ishamba itumbera ku musozi tuba turagize Imana ntitwagwa muri iryo sanganya. Ngo twari kumwe twese nta numwe yagize icaba. Imana ihabwa icyubahiro. Muribuka ko twari twavuze ngo dukure imwe mbi y'amasanganya. Twari twasenze Imana twirukana imwe mbi y'amasanganya ku Mungu. Imana yarakoze ibikorwa, yarakuye amasanganya. N'uyu munsi Imana yongeye kumbwira yuko ari amasanganya Shetani ariko anategura yakureho mu izina rya Yesu. Ko twe tutakorera Imana kandi ko tugiri mu buntu tugakorana nayo, Imana ikatubira amabanga ibyo Shetani ariko anategura. Imitego Shetani yateze irashiruka mu izina rya Yesu. Nararangiza nagomba nshimire umwungere wacu arafise yerekwa kuri icyo kintu wa Mungu cyaravuzwe. Sinigeze menya ko ndimwo mu ariko barakangurwa, mu ariko barabarikwa yuko hagiye kugira kwa amasanganya. Ndabona kumenga tubandanye ubuzima nk'ukuza. None Imana pasiteri kongereza amavuta komeze kugira iryo yerekwa. Abantu nibakanguke basenge kabisa bongere bakumvire. Imana ishimwe cyane. Ukomera amashi umwami Yesu. Ndashimira Imana. Iyo ndwi nari amugana nagiye kwa muganga, hanyuma abantu igipimo cya scanner, ariko kubw'amajambo pasiteri atwatura ko mbone mubone telefone z'umwisha zibarondera mutabimenyereye. Aciye ko umuntu andondera kuba uza gutora amafaranga uza kugurisha scanner. Ubu rero umugisha urumva waramaze kuburonka. Imana inagukize iyo ngwara ituma ugenda kugirisha amasikane uze kuva ngaho ukize mu izina rya Yesu. Mana ndahagarika ubushobozi bw'umwijima bw'abadayimoni bugomba kumutwara amafaranga. Aya mafaranga yarose ntaba yo kujana muri scanner ahubwo aba yo kumufasha. Ndategeka iyi mpemu mbi ituma umutima wawe wiruka. Ndategeka uyu mudayimoni umuteza kwirukanga k'umutima n'izindi mpemu mbi zose za Shetani. Mana ndagushimiye kuri Imana ikiza kandi itabara mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Shimira Imana ko yampaye
kandi pasiteri yavuze ko umuntu wese aza muri aya masengesho Imana imuhayimurira mu mubiri wiwe, kandi abaduhiga Imana igiye guhigana nabo cyane, kandi igiye guhigana n'abaturwanya. yaramaze kuguha akazi rero, yarampaye akazi, kandi n'umurozi yaduhiga rero yaje agishika aho ndi ati yasubira inyuma yiruka n'amabati gutoboka mumva zikomera amana. Imana ihigane n'ababahiga mu izina ryawe. Yesu nashimwe. Nanjye nje gushima pasiteri yaratubwiye ati burya rero mugwiye kubona amafaranga, ati muzoza murabona ibintu bimeze nk'ibise, hama muzokwanduka mubona amafaranga. Pasiteri nawe ndakwemereye ibise natanguye kubibona, amafaranga natanguye kuyabona bukebuke kabisa. ndizeye ntahengeshanya ko amafaranga ngomba ndayaronke Yakira. mu izina rya Yesu. Ukomere amashyi umwami Yesu. Nagomba ko nakira amafaranga n'iyindi kandi menshi. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe kandi uyu munsi ndafise amahoro adasanzwe kubera je kuwa gatanu narose amahoro mu mutima. Nari mfise ikibazo, ndashimiye Juste Imana imuhezagire, yarasengeye kandi Imana yarishuye. Murakoze aho bisinari. Amen.